Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sope denga sibenaken ibadah kenangkihen Tuhan Jesus ku surga, mari sibegiken lebe momo. Momo pra pekan ras pekan doa GBKP. Pra pekan doa GBKP ibenaken mulai tanggal 21 seh 23 Mei 2020 i rumahta masing-masing. Kerna waktuna banci iaturken kita masing-masing. Kerna pekan doa ilaksanaken mulai tanggal 24 seh 30 Mei 2020 i bas jabunta masing-masing. I bas pelaksanaan pekan-pekan enda, pemimpin ibadah banci iarihken i bas jabunta. Iaturken ise si jadi pemimpin ibadah ras pendoa syafaatna. Adi si mimpin ibadah enda emkap sekalak serayan, maka kerina bagin tata ibadah idalanken. Adi si mimpin ibadah la sekalak serayan, maka votum salam ras pemasu-masun la iogeken. Kerna liturgi secara tertulis ras khotbah tertulis isikapken runggun gereja, e maka pertua diaken enggo banci muat bahan liturgi ras renungen untuk jemaat ku gerejanta. Liturgi ras khotbah pendeta secara online guna pekan doa enda pe banci sinehen i bas website GBKP Batang Serangan. Kerna laporan pelaksanaan i bas tiap-tiap jabu banci siendesken man pengurus PJJ-nta masing-masing, jenari pengurus PJJ nehken laporan man runggun gereja. Si barem momo bujur. Senina ras turang, mejuah-juah man banta kerina. Arapen kami kita kerina sehat-sehat, banci ngikuti ibadah enda alu mehuli. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus ku surga. Kenangkihen Tuhanta ku surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pepagi bengket me kita ku surga. E me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage, arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Senina ras turang, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 274, bagin si pemena ras si peduaken, Kupuji Kam, o Tuhan. Tuhanku, perban keleng. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nempa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken i bas Kitap Ende-enden nomor 424, ayat 1 ras 2. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Dibata enggo cidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, arah ende-endenta i bas Kitap Ende-enden nomor 126, ayat 1 ras 3. Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? E maka, mari kita masuk ku paksa tenang, paksa tenang si benaken. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Paksa tenang enggo dung. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata, arah ende-endenta ibuat i bas Kitab Ende-enden nomor 376, ayat 1, 2, ras 3. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa. Sabap Ia erpadan nyikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan. Janah lawes me Aku nyikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Sipuji Tuhan si mpetetap ukurta arah ende-enden, Kitab Ende-enden nomor 127, ayat 1 ras 2. Yesus Tuhanta nangkih ku Surga. Kam, o Yesus, Raja kami, Kam man ikutenken kami, teguh kami pe la ku Surga e. Teguh kami min la terkelin kin. Kam min si mulahi kami i bas pusuh kami nari si ni doni e. Teguh kami pe. Marilah sibegiken Kata Dibata si man ogenken i bas kebaktin enda, si nibuat i bas Heber 11 ayat 1 seh 6. Erkiniteken man Dibata. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna, kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap maka siangka kerina si nasa lit Dibata si njadikenca arah kataNa, kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sabap ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek maka ngerana denga ia genduari, aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata maka la ia mate, tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, sabap ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat maka ope denga Enoh iangkat enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata adi la kin erkiniteken. Sabap kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage sipebulat ukurta, ertoto kita guna megiken Kata Dibata, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. I bas paksa enda, i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak, banci denga kami reh lako mperingeti, ngerayaken kenangkihen Tuhan kami Yesus Kristus ku Surga. Bujur Bapa, i bas kesempaten si berekenNdu man kami. Tuhan Dibata, i bas paksa enda pe, Enggo kami sikap lako megiken kataNdu. Kuasa KesahNdu si Badia si nampati kami, guna ngangkai kataNdu, gelah i bas situasi keadaan kami i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda, idat kami maknana i bas kami mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus Kristus. Pakeken kemahenNdu Bapa, ajari kemahenNdu. Kuasa KesahNdu si Badia si pengasup kemahenNdu, nehken kataNdu. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan. Kami enggo sikap megiken Kam. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, ibuat i bas kitab Markus 16 ayat 14 seh ayat 20. Markus 16 ayat 14 seh ayat 20, nina Kata Dibata man banta kerina. Yesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Yesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak. Asum ia paksa man kerina, ipandang Yesus ia kerina, sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulihi. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken, terkelin kap pagi. Tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe, ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Yesus nangkih ku Surga. Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Enda me sehna Kata Dibata. Salom! Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas wari sendah, sibahan me kebaktin guna ngerayaken sada peristiwa si penting i bas perdalinen kinitekenta, e me kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Kita ngerayaken peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga i bas suasana pandemik virus corona 19 enda. Dampak pandemi enda tuhu-tuhu di luar perkiranta. Enggo piga-piga perayaan penting gerejawinta. Misalna, perayaan Jumat si Mbelin, Paskah, silakoken i bas jabu-jabunta. La bagi semalna pulung kita i bas tengah-tengah gerejanta enda. Siakap sange sada bulan enggo me kari lepas pinakit e ateta. Labo kari ndekahsa, bage nge ngenca ateta. Adi pinakit biasa nge, adi sakit tambari. Kepeken dampakna ngkenai kerina dampar kegeluhenta. Ruang gerakta terbatas, ekonominta pe enggo terbatas. Piah dungna ncedai pusuh ukur kiniteken, hubungan sosial, kesehatenta. Hampir kerina manusia i belang-belang doni enda ngenanami dampak virus corona enda. Enggo melala si jadi korban. Subuk korban langsung akibat virus corona, si idilo Dibata ntah pe si sakit. Bage ka pe si terdampak secara sosial akibat virus corona enda. Tuhu-tuhu situasi si erbahanca kita mbiar, cemas, khawatir kerna kegeluhenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas peristiwa Tuhan Yesus nangkih ku surga, ajar-ajar pe lit i bas suasana kinilateken. I bas ayat 14, ipandang Yesus ia kerina, sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. Enda me suasana i bas kegeluhen ajar-ajar, ope Yesus nangkih ku surga. Ate ceda, kebenen, lebih engkuasai pusuh perukuren ajar-ajar. Maka lanai ia ngasup nginget, tek, nandangi berita si nipeseh kalak si enggo ngidah maka Tuhan Yesus enggo keke. Enda me kuakap biasa nge i bas kegeluhenta. Adi enggo dem kal ateta ceda, lanai bo erlayas pusuh perukurenta. Lanai bo siinget kai-kai saja si deban si man katanken belasenken ban cedana ateta. Tuhu tupung gulut ukurta, banci saja erbahanca kita la tek nandangi padan Dibata. E maka ipandang Yesus kinilateken kalak enda. Tapi perpulungen si nikelengi Tuhan, Tuhan Yesus la nadingken ajar-ajar i bas kinilatekenna. Banci sikataken ope Yesus nangkih ku surga, Yesus mpekena kiniteken ajar-ajar e. Enda me keleng ate Tuhan. La itadingkenna kalak enda i bas kinilatekenna, tapi ipekena-kena Yesus kiniteken ajar-ajar e. Kenca ipekenana, je maka Yesus nangkih ku surga, itadingkenna ajar-ajar. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Yesus pe mereken tanggung jawab guna meritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Bage me Tuhan Yesus tetap mempercayaken dahin e man ajar-ajarNa. Aminna gia lit si man pekenan i bas kiniteken ajar-ajar, Tuhan Yesus la nulak ajar-ajar, tapi malah memperlengkapisa, janah mereken dahin mberitaken Berita Si Meriah man ajar-ajar. Enda me keleng ate Yesus. Lepak kalak enda, ipandangna, ipekenana, tapi iberekenna dahin, iberekenna tanggung jawab. Je maka ia nangkih ku surga. Enda me keleng ate Tuhan nandangi ajar-ajar. Adi siperdiateken pemaken gelar Yesus i bas nats khotbahta enda, banci sinen lit i je perubahen pemahamen kerna Yesus. I bas ayat 14 ipake gelar Yesus. Dungna Yesus ncidahken bana. I bas ayat 19 ipake gelar Tuhan Yesus, kenca Tuhan Yesus ngerana. I bas ayat 20, kenca Yesus nangkih ku surga, ipake hanya gelar Tuhan. I jenda me teridah perubahan pemahaman kerna ise kin Yesus e. Yesus itu gelar manusiawi. Dalam peristiwa kenangkihen e ncidahken ketuhanan Yesus. Janah i bas Ia enggo kundul arah kemuhen Dibata. I je imaknai maka Yesus e tuhu-tuhu Tuhan. Enda me si idah lit proses perkembangan pemahaman i bas kegeluhen murid-murid i bas paksa si e. Yesus yang tadinya manusia, dalam peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, i je imaknai bahwa Yesus e benar-benar Tuhan. E maka kenangkihen Tuhan Yesus ku surga e jadi jaminen dingen pergegeh man ajar-ajar, maka Yesus e me tuhu-tuhu Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas kiniteken si bage me ajar-ajar ersaksi meritaken Berita Si Meriah. Janah i bas penampat Tuhan, tuhu-tuhu luar biasa kasa ajar-ajar. I ja ajar-ajar e ersaksi, i je jadi tanda-tanda kuasa ras tanda-tanda sengget. Enda me si jadi i bas peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan, bagenda me kita genduari enda. I bas suasana pusuh si tambah kebiarenta, tambah kecemasenta, tambah kekhawatirenta, kita mulihi isingetken maka Yesus e tuhu-tuhu Tuhan. Ia me Rajanta. Ia me si mada kuasa, si meganjangna kal. Kerina si nggeluh i surga, i babo doni, i teruh doni, enda erjimpuh nandangi Tuhanta Yesus Kristus. Enda me si perlu si gelem. Bagi ikataken i bas Pilipi 2 ayat 9 seh 11 nina, "Erkiteken si e ipehaga Dibata kal Ia, ibereken Dibata man baNa kuasa si meganjangna kal, gelah kerina si nggeluh i surga, i babo doni ras i teruh doni erjimpuh nembah man baNa, janah ngakuken maka Yesus Kristus e tuhu-tuhu Tuhan, guna kemulian Dibata Bapa." Enda me si jadi jaminen dingen pergegeh man banta. Yesus e tuhu-tuhu Tuhan. I bas peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus Kristus ku surga, enda me si jadi pergegeh man banta bahwa Yesus e tuhu-tuhu Tuhan i bas kegeluhenta. Alu kiniteken si bagenda me, aminna gia kita i bas situasi pandemi COVID-19, la bene ukurta, kita tetap tek dingen ndahiken dahin persuruhen Tuhan guna meritaken Berita Si Meriah man kalak si deban. Enda me gegehta guna erberita. Perpulungen si kelengi Tuhan. La mesunah memang kai si jadi tanggung jawabta genduari enda. Tidak gampang. Pengalamen bangsa Israel i bas paksa pembuangen, i bas menghadapi perubahan suasana, icidahken man banta i bas Jeremia 29. Banci kari sioge mulai ayat 7 seh kari ayat 30. Isingetken kami piga-piga ayat. I bas ayat 5 seh ayat 7, Jeremia ngatakenca, "Pajekkenlah rumah janah tetaplah kam ringan i je. Suanilah peken jenari pan ulihna. Erjabulah kam dingen mupuslah. Kenca bage pejabu ka anakndu, maka ia pe mupus ka. Arus maka ertambah-tambah beliganndu, labo erkurangna. Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta, ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sabap adi sikap ia, kam pe ikut sikap. Engkai Jeremia ngataken bahwa kam nggeluh bagi kam nggeluh i bas kutandu, labo i bas pengungsin, labo i bas pembuangen, tapi hiduplah seperti kam hidup di kampung halamanndu sendiri. I bas ayat 10 ikataken, "Adi enggo genep 70 tahun kam i Babilon." Berarti memang ada waktu yang panjang, 70 tahun, kam harus hidup dalam suasana pembuangan. Tapi jangan anggap itu suasana pembuangan. Anggaplah itu sebagai kampung halamanndu sendiri. Tidak gampang. Kita hidup dalam pembuangan, tapi harus menganggap kita hidup dalam kampung kita sendiri. La mesunah si. E maka Semaya i bas Jeremia 29 ayat 28 ngatakenca, "Arus ia ipengadi ngerana sebab enggo ikatakenna man kami si i Babilon, maka ndekah denga nge kami jadi tabanen i jenda." Ada pro dan kontra. Jeremia ngatakenca, "Hiduplah seperti kam hidup di kampung halamanndu." Amin gia kam i bas pembuangen. Tapi Semaya ngatakenca, "Jangan, pengadi cakapna e. Labo ndekah kita i jenda." Kita tidak lama di sini. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Suasana Covid enda labo sieteh katawari, cepat atau lama. Tapi enda mesti suasana si mbaru, situasi si mbaru si jadi i bas kegeluhenta. Tidak mesunah beradaptasi dengan suasana yang baru. Tapi mari kita jalani suasana ini di dalam iman percaya kita. Sebab Yesus Tuhan, Ia me Raja, Ia me si erkuasa i surga, i doni, i teruh doni. Ia me Tuhan, Raja si Mada Kuasa. Enda me si jadi pergegeh man banta i bas menghadapi situasi suasana yang tidak biasa ini. Mari kita jalani kehidupan kita bukan dalam suasana darurat, tapi ini sudah menjadi kebiasaan, kebudayaan baru, cara hidup baru dalam kehidupan kita. Jadi jangan lagi kita anggap kita hidup dalam suasana darurat, tidak. Tapi kita memang sedang menjalani kebiasaan baru, budaya baru dalam suasana COVID-19 ini. Misalnya, kalau selama ini kita memakai masker karena kita menganggap itu darurat, tapi sekarang itu sudah menjadi kebiasaan baru dalam hidup kita. Sesak memang, sehingga ada yang memakai masker di dagunya. Dagunya yang memakai masker. Tapi ini suasana baru. Kita terima keadaan ini. Ke mana pun kita keluar, kita tidak lagi menganggap, "Ah, karena darurat saya pakai masker," tidak. Tapi karena ini situasi baru, keadaan baru, budaya baru, ke mana pun kita pakai masker. Kita terima, jalani ini. Kalau selama ini kita makan, namanya cuci tangan, tapi sebenarnya kita basahi tangan. Ya, labo kita pakai sabun cuci tangan guna man. Tamaken ku lau, pek, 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 lau ndai kentisik, enggo banci kita man. Ya, itu namanya basahi tangan. Tapi sekarang kita memang harus benar-benar cuci tangan. Jangan karena kita menganggap ini suasana darurat. Tidak, ini kebiasaan budaya baru dalam hidup kita. Selama ini, kalau kita dari luar, pulang ke rumah, ketemu dengan keluarga, salaman, atau cium pipi kiri, cium pipi kanan. Sekarang budaya baru kita langsung ke kamar mandi, mandi ganti pakaian, baru kita bisa bertemu atau ngerana-ngerana man isi jabunta. Ini suasana yang baru. Mungkin untuk menjalankan suasana yang baru ini, prosedur kesehatan ini, ada yang kita ribut. Darat nari kita, ateta langsung kundul ku lebe-lebe TV ndedah. Isergangi ndehara kita, "Langsung mandi, Pak," nina, nembeh ka ateta. Ya, namanya suasana baru, cara hidup yang baru. Mungkin di sana sini masih ada kita yang ribut-ributlah untuk menjalani suasana yang baru ini. Tapi mari kita terima prosedur kehidupan kita yang baru di masa pandemi COVID ini. Ini suasana baru dalam hidup kita. Kita jalani, kita terima keadaan ini. Enda me cara hidup i bas situasi si mbaru enda. Kalau selama ini, misalnya kita pedikur, medikur, spa, salon, tah seminggu sekali kita ke mall, ya diubah. Kita mengubah cara hidup kita. Mungkin karena secara ekonomi kita mengalami keterbatasan. Tapi bukan hanya sekedar ekonomi, tapi ini memang kebiasaan baru. Idah kami piga-piga teman-temanta, potong rambut atau salon di rumah saja. Si ndehara belajar guna motong rambut perbulangen. Saja lenga idah kami perbulangen motong rambut si ndehara. Entah, agak susah denga nge memang. Tapi ini budaya yang baru, situasi yang baru. Kalau kita keluar bawa kendaraan, pulang langsung dicuci. Nah, enda me perpulungen si nikelengi Tuhan. Berat memang memasuki perubahan suasana yang baru. Tapi itulah kita jalani. Dengan iman percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, kita dimampukan untuk menjalani situasi suasana yang baru ini. Enda me maknana man banta. Kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, mpengasup kita, mpegegehi kita, guna ndalani situasi suasana yang baru di dalam kehidupan kita. Mari kita belajar dan jalankan cara hidup yang baru di tengah-tengah situasi ini. Kita tidak lagi dalam suasana darurat, tapi ini memang keadaan yang baru yang harus kita jalani. Sipeduaken, sicidahken kinitekenta. Erkiteken Tuhan Yesus nangkih ku surga, e jadi pergegeh man banta guna terus ertoto subuk kerna dirinta bage pe i bas doa syafaatta. I bas wari Kamis enda, kenca kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, kita menaken pra pekan doanta. Ertoto kita i bas jabunta kerna kegeluhenta. Kegeluhen perpulungen, kegeluhen masyarakat, terlebih situasi suasana pandemi virus corona enda. Seh ku tanggal 24, seh tanggal 30, sibengketi pekan doanta i tengah-tengah jabunta denga. Nah, enda me suasana yang baru kita sikapi dengan semakin tekun, semakin serius di dalam doa-doa kita. Adi sedekah enda kita pulung i tengah-tengah rumah pertoton, serayan Tuhan si maba kebaktin si ertoto mimpin kita i bas pertoton. Tapi mari sikejap i bas kebaktin subuk pra pekan doa bage ka pe pekan doa enda. I tengah-tengah jabunta kita jine si ertoto. Ntah kin perbulangen, ndehara, anak-anak. Kita sama-sama di dalam doa syafaat kita. Ini jadi kebiasaan baru di dalam kehidupan kita. Sibiasaken ertoto. Kita si maba pertoton. Perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas kita ndalani kegeluhenta, terlebih i tengah-tengah gerejanta, tupung Paskah, i je tuhu-tuhu isingetken man banta kerna kemenangen Yesus Kristus, si erbahanca kita pe ncidahken kemenangen e alu nehken penampat. Subuk runggun gereja si niaturken panitia Paskah, sektor-sektor i bas gerejanta, Serayan Tuhan Pertua Diaken Emeritus, lembaga-lembaga kategorial, pribadi-pribadi si enggo muat bagin guna ncidahken kinitekenna i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda. Bagenda me kita ncidahken kinitekenta i bas situasi si mbaru enda. Semakin gigih, semakin tekun di dalam sisampat-sampaten i tengah-tengah kegeluhen enda. Ya, perpulungen si nikelengi Tuhan. Ini bukan hanya karena situasi darurat saja. Tapi mari kita njadiken biak sisampat-sampaten e jadi situasi keadaan yang baru, kegeluhen si mbaru i bas kegeluhenta. Ertina, bukan karena COVID maka kita sisampat-sampaten. Tapi bage kin biakta, biak kalak si erkiniteken, icidahkenna sisampat-sampaten i bas kegeluhenna. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan. Enda me si isingetken man banta, i bas kita ngerayaken Tuhanta Yesus Kristus nangkih ku Surga. Adi i bas kitab Markus isingetken kerna tanda-tanda kalak si erkiniteken. I bas kitab Heber pe icidahken kerna kai si ilakoken kalak si erkiniteken. I tengah-tengah situasi jamanta si genduari enda, kita ncidahken kinitekenta i tengah-tengah jabunta, dalam suasana yang baru, kehidupan yang baru. Kita menjaga kesehatan kita, kita mperdiateken kesehatenta gelah e banci jadi penampat man jabunta, penampat man kalak si deban. Aku menjaga diriku sehingga aku bisa menjaga engkau. Ya, bagenda me kinitekenta genduari enda. Kujaga diringku, alu bage aku njaga kam. Ertutusna kita i bas doa-doa sapatta. Terus kita ncidahken penampat nandangi kalak si deban. E sidalanken erkiteken kita tek Yesus Kristus e Tuhan. Ia me si mada kuasa, Ia me si meganjangna kal subuk i Surga, i babo doni, ntah i teruh doni. Ia me si meganjangna kal. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage sicidahken tanda-tanda kegeluhen kalak si erkiniteken e. I bas kita meritaken Berita Si Meriah, subuk i tengah-tengah jabunta, i tengah-tengah sekelewetta, teridahlah buah kinitekenta e man seisi jabunta, man sekelewetta. Tuhan Dibata si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa. Bujur Bapa, i bas lias ras keleng ateNdu. I bas paksa enda, i bas kami mperingeti kenangkihen Tuhan kami Yesus Kristus ku Surga. Tuhu Bapa, kami mengketi situasi, suasana si mbaru. Justru i bas keadaan enda me kenangkihen Tuhan Yesus Kristus ku Surga mpegegehi kiniteken kami, mpetetap ukur kami, guna ndalani kegeluhen i bas suasana si mbaru. Tuhan, KesahNdu si Badia si nuanken kataNdu i bas geluh kami sekalak-sekalak. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Genduari mari dage siakuken kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i belang-belang doni enda. Mari dage siakuken kinitekenta. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Mari sibegiken Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta man Dibata. Nina Kata Dibata, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung kita nehken persembahenta. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta, nomor 420, ayat 1 ras 2, asa gegeh ras kengasupen. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage kita i bas pertoton persembahen ras sapatta, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. I bas kami nginget dingen ngerayaken Tuhan kami Yesus Kristus nangkih ku Surga. Enda jadi jaminen pergegeh man kami i bas ndalani suasana si mbaru i tengah-tengah pandemi virus corona enda. Bujur Bapa, kataNdu si enggo sehkenNdu man kami. Bage ka pe kataken kami bujur i bas pemasu-masuNdu, pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami. Amin gia kami lit i bas keterbatasen, lit i bas pembatasen, iberekenNdu denga gegeh, kengasupen, kesempaten man kami, lako nehken persembahen kami enda man baNdu. Tuhan, alokenNdu Bapa persembahen enda, ngenalah ateNdu. Jadilah persembahen enda persembahen si merim, si mehuli i adep-adepen Tuhan. AjariNdu kami ngergaken, makeken pemereNdu Bapa. Tuhan Dibata, i bas paksa enda pe, ertoto kami Tuhan, kerna situasi bangsa ras negara kami. Bage ka pe doni enda, si paksana ngenanami pandemi virus corona. Bereken gegeh, kepentaren man kami kerina rakyat, Bapa, gelah banci ngidah meteh situasi suasana keadaan genduari enda. I bas pusuh kami lit gegeh kengasupen guna ngikutken, ndalanken kuga kin kebiasaan si arus ilakoken kami i bas suasana pandemi enda, Bapa. I bas diri kami, jabu-jabu kami, pengasupNdu kami, Tuhan, guna nggeluh, menjaga jarak, bage ka pe menjaga kesehatan kami, ngaturken kebiasaan sehat i tengah-tengah situasi pandemi enda. Pasu-pasuNdulah kerina rakyat, Bapa, lako ngidah situasi enda. Bage ka pe ertoto kami kerna pemimpin-pemimpin bangsa kami. Tuhan, Kam si mereken ukur kepentaren, gelah banci pe pemimpin bangsa kami, aparat keamanen, guna ngaturken kami kerina, guna ndalanken kegeluhen si sehat i bas situasi enda. Kam pe si masu-masu kerina tenaga kesehatan, tim medis, dokter, perawat, sukarelawan, bage ka pe kerina rumah sakit-rumah sakit. Kam Bapa si masu-masu pelayanenna, si mereken ukur kepentaren guna ngerawat kekelengen kami si sakit erkiteken virus corona enda. Keluarga-keluarga si jadi korban, subuk lit keluargana si sakit, Kam Bapa si mereken gegeh, ketenengen, kesabaren man bana. Terlebih keluarga-keluarga si enggo itadingken kalak si nikelengina erkiteken virus corona enda. Kam si ngapuli, si ngelayasisa, Bapa. Megegeh ia i bas kalak si nikelengina enggo idilondu erkiteken virus corona enda. Tuhanlah si masu-masusa. Tuhan Dibata, ertoto pe kami kerna masyarakat, rakyat si enggo terdampak subuk pusuh perukuren, hubungen sosial, bage ka pe keadaan ekonomina. Bapa, pegegehi, petetap ukurna. PengasupNdu, Tuhan, guna ndalani kegeluhen enda. Tuhan si mbukaken dalan, gelah banci pe senina dingen turang kami, si ngenanami kiniseran erkiteken pendahinna, usahana, lanai banci menghasilken. Bapa, mindo kal kami, Tuhan si mbukaken dalan, gelah banci pe idatna kai si nibutuhkenna, Bapa. Tuhan, Kam dage si masu-masu bangsa enda, doni enda, gelah banci pulah i bas pandemi enda. Enda me pengarapen kami, Bapa. Tuhan Dibata, ertoto pe kami kerna perpulungenNdu kerina. Kam Bapa si mereken kesehaten, kejuah-juahen, kedamen, ketenengen ukur man kerina orang tua kami si enggo lanjut usia. BerekenNdu tetap kesehaten si mehuli man bana. Jabu-jabu perpulungenNdu si lanai kuh jabuna, Tuhan pe si mereken kemalemen ate. Bage ka pe Kam si mpersada arih i tengah-tengah jabu, Bapa. I bas erbage-bage hal si erbahanca mesunah naik emosi kami, Kam si ngelayasi pusuh ukur kami gelah banci tetap erdame i tengah-tengah jabu, Bapa. Kam pe si pengasup anak-anak kami, i bas keterbatasen pembatasen si inalamina, saber ia, Bapa, ngasup ia menempatken dirina i bas situasi pembatasen enda. Kam pe si mereken rejeki si simpar man kami kerina, Tuhan. Pasu-pasuNdulah pendahin kami. Kam si mpedauh mara bahaya, mara kelesa i tengah-tengah jabu kami nari, Bapa. Moria, Mamre, Permata, KAKR, Pertua Diaken Emeritus, Kam Bapa si masu-masu kami kerina. Gelah banci pe Tuhan, idalani kami kegeluhen kami. Enda me pengarapen kami, Bapa. Bage ka pe perpulungenNdu si lit i bas paksa pemulihen kesehatenna, orang tua kami, kekelengen kami, Bapak Diana Sinulingga, Bapak Dananta Brahmana, Bapak Lopita Pinem, Duanta Jaya Brahmana, Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Meliala, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Mudi beru Sembiring, Nande Basir beru Siregar, Nande Surung beru Ginting, Nande Prans beru Sebayang, Nande Marsiani beru Ginting. Kam Bapa si masu-masu kesehaten kekelengen kami enda, tetap berekenNdu kesehaten si mehuli man bana, Bapa. Tuhan, i bas wari Kamis enda ibenaken kami pra pekan doa, bage ka pe sada minggu kami ngelakoken pekan doa i tengah-tengah jabu kami. Bereken ukur gegeh kepentaren man kami guna ngaturken waktu kami, jabu kami, gelah banci pe kami erteguhna, ertutusna i bas pertoton-pertoton sapat kami, Bapa. Mekuah ateNdu Tuhan, Kam si nampati kami. Enda me pengarapen kami, Bapa, bujur Tuhan i bas lias ras keleng ateNdu. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari dage sibengketi perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Kupuji dingen kupediaken me Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo iberekenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia arah ende-endenta, nomor 337, Tuhan Yesus kap dalanna. Tuhan Yesus kap dalanna, ku bas surga rumah Bapa. La lit si deban sekatan Ia, si mabai kita ku bas kemulianNa, gelah tetap kita ras Ia. Tetaplah kinitekenta seh ku bas ujung geluhta. Mbelin me kapen perulihenta, ndatken rudang kegeluhen mulia, mulia kapen rasa lalap. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipabadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahkenNa man bandu. Guna si e alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.